nyanyi lagu Tanah Airku ni, negaraan tu tak ada jiwa. Itu lokal, mau itu asing, atau bahkan dari planet lain sekalipun, selama dia membawa nama bangsa dan negara Indonesia dan berhasil mengharumkannya dengan prestasi, maka wajib hukumnya bagi kita untuk memberikan dukungan. Ditiru gengsi, tak ditiru rugi, itulah kata-kata yang tepat disematkan untuk timnas Malaysia, mengingat selalu meniru gaya PSSI dalam memajukan sepak bola Indonesia. Harimau Malaya dijangka berubah wajah selepas ini apabila bakal menggunakan lebih ramai pemain berdarah kacukan untuk mewakili skuad kebangsaan. Biarpun usaha itu bakal menimbulkan suasana tidak senang dalam kalangan peminat bola sepak tempatan, namun ia antara langkah terbaik untuk menguatkan Harimau Malaya. Tiada lagi istilah anak jati dalam dunia bola sepak moden kerana negara-negara kuasa besar juga turut menggunakan pendekatan sama untuk menguatkan pasukan masing-masing. Pemerhati bola sepak tempatan Sulaiman Husin berkata, tiada masalah untuk menggunakan pemain warisan, namun pemain yang dipilih perlu menepati syarat yang ditetapkan. Tunku Mahkota Ismail sebelum ini turut mengumumkan rancangan untuk berbincang dengan FIFA bagi mendapatkan maklumat mengenai pemain warisan Malaysia yang kini bermain di luar negara. Antaranya ialah pemain Chelsea, Kiernan Dewsbury-Hall dan Marcus Tavernier dari Bournemouth yang berpotensi menyumbang kepada kekuatan skuad Harimau Malaya. Ikuti PSSI, FA Malaysia buat gebrakan baru dengan bantuan Bos Johor Darul Tazim untuk revolusi Harimau Malaya. Menariknya, gebrakan ini justru terinspirasi oleh apa yang dilakukan PSSI sebelumnya. Mau diakui atau tidak, kini Indonesia memang menjadi kiblat bagi sepak bola ASEAN, terlebih negara tetangga kita Malaysia. Mulai dari mengganti ketua federasi yang baru, hingga pencarian pemain naturalisasi grade A untuk skuad Harimau Malaya. Gebrakan ini diyakini akan mampu mengejar ketertinggalannya yang kini berada 7 tangga di bawah ranking FIFA Indonesia. Setelah pertemuan TMJ dengan Ketua FIFA Infantino, Malaysia percaya diri akan mampu mendapatkan pemain naturalisasi melebihi pemain keturunan yang dimiliki timnas Indonesia. Namun beberapa pakar sepak bola Malaysia malah takut jika Malaysia tak bisa dapat yang selevel pemain keturunan Indonesia, yang memiliki performa luar biasa dan punya nasionalisme yang sangat tinggi. Melalui satu sudut je. Selepas 5 tahun bermain di Liga Malaysia. Cukup 5 tahun itu. Sedangkan Indonesia scouting dia buka lebih kepada heritage tu. Indonesia Indonesia bukan naturalisasi yang contohnya beberapa yang ada sekarang itu bukan naturalisasi, bukan daripada liga dia. betul. Dia heritage. Yang contohnya kalau Eric Thohir keluar, dia kata ibunya dari Maluku. Punya yayasan di sana. Itu jadi lagi satu pendekatan Eric Thohir untuk mewarganegarakan seorang player itu, saya sangat-sangat kagum. Ni penyokong Indonesia ni nyanyi lagu Tanah Airku ni tak keluar stadium ni sebelum game ke lepas match ke sebelum match. Dia kata lepas match masih lagi 80,000 tetap berganjak nyanyi lagu Tanah Airku kerana diorang setuju dengan proses kenegaraan tu. Ini kita jangan salahkan player tu. Kerana kita sendiri kita nak proses kenegaraan itu memang perlu kita buat, tapi kita yang melaksanakan proses kenegaraan tu tak ada jiwa. Lokal, mau itu asing, atau bahkan dari planet lain sekalipun, selama dia membawa nama bangsa dan negara Indonesia dan berhasil mengharumkannya dengan prestasi, maka wajib hukumnya bagi kita untuk memberikan dukungan dan apresiasi yang setinggi. Kemudian zaman kita merdeka, daripada nama tanah Melayu kepada nama Malaya, kemudian nama Malaysia, kita dah ada acuan tu kan. Pemain kita adalah pemain yang menerusi complement each other antara kaum Melayu, India, Cina, menyebabkan pasukan kita kuat. Kita layak ke Olimpik 72, kita layak ke Olimpik 80. Kita boleh buat sebenarnya. Akhir-akhir ini kita tidak, orang kata, tidak menunjukkan bahawa kita ada kuasa, masih lagi kuasa bola sepak di Asia Tenggara. Seperti kecewa dan akhirnya kita mengambil jalan pintas, shortcut.
menggunakan pemain naturalisasi dan juga warisan. Ini yang Indonesia sedang lakukan. Sebab Indonesia dia tak, sebenarnya dia istilah naturalisasi tu tak ada pada Indonesia. Dia sebenarnya pemain warisan. Dia mensyaratkan pemain yang mempunyai darah Indonesia. Dia bukan macam kita pemain import yang kita diberikan. Yalah, itu maksud saya itulah. Adakah kita nak menuju ke arah kesemuanya pemain warisan? Bukan kesemualah, 90%, 80%, sebab baru-baru ni kita tengok skuad Indonesia, kesebelasan utamanya mungkin 2 sahaja pemain homegrown. Adakah kita menuju ke arah situ ataupun kita nak mengikut jejak langkah Thailand di mana lebih sustainable, liga lebih baik, dan kita tahu pemain-pemain Thailand ni banyak yang berkualiti, yang banyak bermain di Liga Jepun. Macam mana Abang Ben? Nombor satu, saya rasa ada sejarah je, acuan yang mana dan sebagainya. Mungkin isu yang paling utama, contohnya Piala Asia kita layak ke persembahan akhir on merit. Kali pertama dalam letak kita main 3 peringkat kumpulan, 3 kalah. Kita nak pastikan kalau kita layak sekali lagi, nombor satu nak pastikan kita layak sekali lagi. Kalau swasta ke tak swasta ke, FAM ke, untuk kehadapan dan seumpamanya. Daripada 3 main 3 tak ada kemenangan, satu seri tak ada kemenangan. Kita nak kena memperbaiki, improve on that lah. Sama ada gunakan pemain naturalisasi, sama ada guna pemain warisan, pemain tempatan sahaja. Datuk Dolai dulu kita pernah menang Arab Saudi. Jadi inilah isu dia sekarang. Dikabarkan satu revolution akan berlaku dalam arena bola sepak di Malaysia bermula pada 15 hari bulan Disember, di mana satu pengurusan baru akan mengambil alih untuk pasukan Harimau Melaya. Ingat, revolution bukan saja berlaku kepada pemilihan pemain, pengambilan pemain warisan atau pemain naturalisasi, tetapi revolution yang lebih penting dalam bola sepak untuk menentukan sesuatu kemenangan adalah berkaitan dengan taktikal modern, taktikal yang terkini, dan taktikal yang berdasarkan statistik dan data mampu mengubah sesebuah pasukan untuk ke arah performan yang lebih positif. Daripada saya, Dr. Mat Berhaib. Ingat, taktikal penentu sebuah kemenangan sesebuah pasukan. Jumpa lagi bersama saya, Dr. Kekhawatiran atas pemain lokal juga jadi topik yang selalu dibicarakan, mengingat jika skuad kebangsaan Malaysia nantinya akan diisi oleh banyak pemain naturalisasi. Namun berbeda dengan Indonesia, pakar dan fans sepak bola kini telah open-minded dan mendukung sepenuhnya karena pemain keturunan juga punya hak yang sama dalam membela negara Indonesia. Tidak mengharapkan yang instan, tapi pemain naturalisasi dianggap adalah cara yang instan. Gimana itu? Jadi begini, di dunia sepak bola saat ini ada namanya konsep utilization of diaspora player. Kita, Indonesia itu mempunyai 9 juta diaspora Indonesia yang tersebar di lebih dari 90 negara. Negara-negara lain sejak sejarah Piala Dunia 1930 itu menggunakan pemain diaspora. Persentasenya itu sekitar 10%. Jadi nanti di Piala Dunia berikutnya, di mana ada 40 tim, itu akan ada 1.100 atlet dan 110 diantaranya itu adalah atlet diaspora yang lahir di luar dari tanah kelahirannya, kemudian dinaturalisasi. Ini hal yang sudah dilakukan berbagai macam negara. Saya berikan contoh. Ketika Roberto Mancini memenangkan Piala Eropa 2020, dia menaturalisasi Matteo Retegui, tidak bisa bahasa Italia, padahal dia mempunyai Ciro Immobile yang mencetak 32 gol season. Apakah karena Inter Milan ataupun AC Milan ataupun Juventus tidak punya pembinaan yang baik? Bukan, tapi dia memanfaatkan potensi diaspora yang ada. Nah, potensi diaspora kita itu tersebar di lebih dari 90 negara. Nah, sekarang pertanyaannya adalah bukan emosi naturalisasi, tapi equanimity. Titik tengahnya di mana? Titik equilibriumnya di mana? Bagaimana kita memanfaatkan the best of both worlds, talenta yang ada di dalam negeri kita dari Sabang sampai Merauke, lalu kita kombinasikan dengan talenta diaspora kita. Sebenarnya strategi Ketum Erick Thohir yang serta-merta membawa banyak pemain keturunan adalah untuk meningkatkan mentalitas pemain lokal agar lebih percaya diri dalam pentas dunia dan memiliki visi yang jauh ke depan. Apa pendapat Anda?